Nèng è jhâlân, ka'dinto bâdâ rambu-rambu lalu lintas sè èator sareng pamarènta lèbât Polri. Ka'dinto sè ngator bagaimana cara tata krama etika para pengendara. Ma'lè salamet, ma'lè ta' tabra'an. Di masing-masing wilayah beda-beda. Maksodda di masing-masing negara beda-beda. Bâdâ sè bhendher ka'dinto kodhu lèbât kanan. Akadhi nèng Arab, kodhu kanan. Nèng Indonesia, kiri. Setir Indonesia bâdâ è kanan. Mon build up è lowar, bâdâ è kiri. Ka'dinto ponapa maksodda, para bapa', para èbhu? Kita ka'dinto è dâlem kaodi'ân, bi-nabi nèng è jhâlân saos diator, napa polè kaulâ bân ajunan è dâlem kalakowan-kalakowan rè-bânarè juga harus ada rambu-rambu kehidupan. Termaktub dalam apa rambu-rambu kehidupan itu? Termaktub dalam Al-Qur'an dan As-Sunnah. Mangka nèng dâlem Al-Qur'an èsebbhuttaghi salah sèttong tugas Nabi itu adalah wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Ngajhârin Alkitab, yakni Qur'an, wal hikmah, èngghi ka'dinto sunnah. È dâlem Qur'an sunnah, kaulâ bân ajunan kadhâng ta' paham. Ka'dinto ponapa ma'nana wajib, ka'dinto ma'nana ponapa sunnah. Ka'dinto larangan, ka'dinto napa namong sakadhâr makro. Napa betul-betul ka'dinto qot'i èkoca' haram? Ka'dinto maka bâdâ konsensus ulama sè merumuskan itu semua, maka terjadilah sèttong èlmo, disiplin èlmo, sè kaulâ bân ajunan ajhâr nèng è pondhuk nyamana kètab fikih. Anèka makro, anèka haram, anèka halal, nèka afdal, dan lain sebagainya. Kenapa rumit seperti itu? Karena manossa ka'dinto èparèngè perangkat yang perangkatnya rumit. Ta' padâ bân sè laèn. Torè kala' sè palèng molja ghâllu. Salaènna manossa, sè palèng molja nyamana malaèkat. Malaèkat ka'dinto odi'na simpel. Napa odi'na malaèkat ghâllu? "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Kami selalu bertasbih, selalu bertakdis, mojhi Allah ta' bu-ambu. Ka'dinto lakona lèsanna beliau-beliau. Lakona secara amaliyah, ponapa malaèkat ka'dinto? "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Beliau-beliau ka'dinto, mereka itu tidak pernah durhaka terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah dan selalu melaksanakan tanpa reserve. Ta' nya'-tanya'an. Bilâ la A, A. Adâ' penafsiran. Itu malaikat. Berarti simpel malaikat. Karena pajhât malaikat ka'dinto para rabu sifatnya seperti itu, maka malaikat ka'dinto ta' èparèngè sè èkoca' nafsu. Maka adâ' carètana malaikat ka'dinto andi' nafsu. Dhâddhi adâ' malaikat narèma soko'an, adâ'. Adâ'. Dhâddhi to'-koto' kènè' rowa, adâ'. Adâ'. Dhâddhi ta' berlaku ka malaikat dhika ar-rasyi wal murtasyi finnar rowa. Adâ'. Risywah rowa, adâ'. Adâ'. Karena malaikat pajhât tadâ' malaikat ka'dinto ta' andi' nafsu. Èsoko'a, bilâ la sala, pentong. Adâ', bilâ mèra, mèra, biru, biru, celleng, celleng, potè, potè. Bilâ la bhendher, bhendher. Lah nèka malaikat. Ghulâ mator simpel karna pajhât ka'dinto lakona. Jhekjhek è ka'dinto, kontinu neng ka'dinto. Itu malaikat. Bâdâ sè palèng bhender, nyamana sètan. Andi' bhuju' nyamana iblis. Bhujun. Kèng enten ta' èyaholè bhujun. Mon bhujun kaulâ bân ajunan kan èyaholè. Mon bhujun sètan adâ' hol-holan. Nyamana iblis. Nèka para rabu, adâ' polè lakona. Aghudhâ malolo. Aghudhâ pasèra? Aghudhâ orèng sè alakowa bhâghus. Sifatnya ka'dinto adalah sifat maju mundur. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. Èngghi من الجنة والناس. Dhâddhi lako. Ngarèng rajâ otang mahdar. Dhâddhi, sètan nèka lakona ponapa? Maju mundur. Bilâ manossa ka'dinto kondisi atèna ka'dinto kosong dâri dzikir, kaloppaèn, maso' sètan. Bilâ neng è dâlem atèna ka'dinto possa' dâri dzikir, mundur sè anyama sètan. Ka'dinto lakona sètan. Dari mana sètan ka'dinto para rabu? Macemma sètan ka'dinto dâri ka'dimma? من الجنة والناس. Macemma sètan ka'dinto dâri jin bân dâri manossa. Nah, pon, marè pon ghi. Ampon tergambar ghi, tergambar ghi. Oke. Bâdâ makhluk Allah ka'dinto macemma nyamana kèbân. Hèwan ka'dinto èngghi lakona jhâ' rèng pas perangkatta ka'dinto ta' lengkap, ta' andi' akal. Èngghi jhâ' rèng la ta' andi' akal, iyâ dâ' todus. Adâ'. Kan mangkana adâ' sapè ajilbab. Adâ' sapè ajilbaban, adâ' sapè alebbhârân. Asalebbhâr tadâ'. Adâ' sapè ka'dinto pas akhèrra asarongan. Adâ' sapè ka'dinto notobhi aurat. Ka'dinto sapè. Kenapa? Karena mereka itu yang ada tidak punya akal. Nafsu. Bâdâ. Mon ta' andi' nafsu, dhu andi' ana'. Iyâ, mon dâ' nafsona ta' nèng kala hasèl. Kan makè ngobu' sapè empèyan sè kaparlo budhu'na. Budhu'na sapè nyamana empè'. Lagi. Budhu'na patè' nyamana rè'-kèrè'. Budhu'na embi' apa nyamana? Hah? Peccit. Peccit itu. Hah? Pedit. Petet. Kok padâ ta' tao? Iyâ, pedit. Iyâ, karo apa? Sè kabhuto. Èparajâ, èparajâ. Budhu'na onta, ghi' ta' tao ghi, yâ. Lagi. Pon. Manossa nèka andi' kabbhi. Mangkana kan rumit mengatur kehidupan manusia itu rumit. Manossa nèka andi' kabbhi. Perangkat malaikat bâdâ. Dhâddhi bâdâ orèng ka'dinto para rabu lakona ka'dinto ta'at dâ' ajunanèpon Allah karena memiliki perangkat malaikat. Malakiyah. Bâdâ manossa ka'dinto para rabu memiliki perangkat sètan. Iyâ, jhâ' rèng dâri minal jinnati wan nas ghellâ' sètan. Dâri jin bân dâri manossa. Perangkat sètan. Sehingga kalakowanna bâdâ'ân sètan-nyètan. Bânnè capo' berrit karo lakar, dhâddhi berrit. Pajhât la dhâddhi berrit. Mon parlo, berridan bân berrit, kata. Bâdâ manossa ka'dinto para rabu makè andi' akal, akalla pas èpanengneng, ta' èangghuy sakalè. Sara'an bân kèbân, Pak. Lengkap, lengkap. Bâdâ manossa ka'dinto èangghuy kabbhi. Èangghuy kabbhi. Ka pangajiân endâ', ka orkes endâ'. Èangghuy kabbhi. Seimbang. Bhender, ghi? Entar ka masjid endâ', amaèn judi endâ'. Lengkap, nih. Bâdâ ta' ètemmo kennengnganna. Nèka lèya' èangghuy kabbhi. Bâdâ orèng panèka para rabu la ta' ngangghuy bhunten syariat. Dâ' angghuy dâ' sakalè. Ghuru berarti murni dhâddhi sètan. Nah, pertanyaannya adalah, mau ke mana kita? Nah, kalau kita menjadi manusia yang purna, menjadi manusia yang purna, kalau paripurna Nabi Muhammad, al-insanul kamil, manusia sempurna kaulâ bân sampèyan, maka kita harus menggunakan potensi-potensi yang baik itu, dan mari kita tahan potensi-potensi yang jelek itu. Sè ghus-bhâghus, ayo angghuy. Sè bâ'-jubâ', tahan. Buwâng, malarat. Jhâ' la cekka' nè, èbuwângnga dimma? Èngghi, tahan. Tahan. Karena kehebatan kita itu terletak di menahan, gitu loh. Gitu ya. Bâdâ pèssè-pèssèna ta' ghenna, ghuru. Tahan. Jhâ' kala. Pawas-was, ghuru. Jhâ' kala. Èman, èman. Masa' paèpor paning 50. Kaulâ mon mangkèn apidato bârâ' tèmor dâjâ lao', ta' èman kaman, ta' èman kaman, Jhâbâ Madhurâ, pastè abhâtane, Ka. Jhâ' kaulâ tokang pidato. Polana ta' ro'-noro' bârâ' tèmor dâjâ lao', abhâtane, Ka. Dhâddhi kaulâ konsisten. Kaulâ mangkè kamma nganèka. Jadi kita begitu, tahan. Bâdâ rèng binè' raddhin, no. Cok-cocok ka èbher, no. Ya, ghâllu ra ghâllu. Abâ' punya kesempatan untuk kawin dengan dia. Tapi ternyata dia sudah punya orang. Tahan, tahan. Duk, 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 duk. Sudah. Yo, paghun bu'-durbu'an. Der. Der. Tahan, tahan. Tahan, tahan, tahan. Nah, semakin kaulâ bân sampèyan kènto menahan dari sesuatu yang tidak diridhoi Allah, maka hati kita semakin bersinar dan cemerlang. Karena mata sè bâdâ è cèthak bân mata sè bâdâ è atè kènto sifatta padâ. Basor bân basiro kènto sifatta padâ. Bâdâ sè buta, bâdâ. Sè mata cèthak kènto, matana cèthak kènto para rabu buta, maka matana atè bâdâ sè buta. Sè matana cèthak ka'dinto bâdâ sè rabun, maka matana atè jhughân bâdâ sè rabun. Bâdâ matana cèthak ka'dinto jelas, mon maca Qur'an jelas, cè' jellassa. Ngabâs napa jelas? Maka mata sè bâdâ neng atè jhughân jelas, bâdâ sè jelas. Kèng coma jangkauannya beda. Mon mata sè bâdâ neng è cèthak ka'dinto, jangkauannya sejauh mana dia bisa melihat. Di balik itu sudah ndak bisa dilihat. Mosollana Kè Asy'ari, ghuru, ghi' peddhâng ka kaulâ. Nèka mata cèthak. Peddhâng, ghuru. Asli peddhâng. Kèng è budina mosollana Kè Asy'ari, kaulâ la ta' tao. Nèka karena kaulâ terpaku hanya mata cetak. Tapi ketika saya memakai mata hati, bila mana itu bersinar, ka'dinto apa yang ada di belakang mosollana Kè Asy'ari kaulâ onèng, bahkan napa sè bâdâ neng è Blitar onèng, bahkan napa sè bâdâ è Mekkah onèng. Kenapa? Jangkauannya jauh. Gitu loh. Jangkauannya jauh. Nèka mon basirah. Bagaimana kaulâ bân ajunan ka'dinto sè terro basirah ka'dinto sè terro tajemma? Oh, arè lanjhâng pembahasanna. Lanjhâng pembahasanna.